Eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak la konkorda ho programa nonu governu nian ne'ebé halo eviksaun hasoru povu kbiit-laek sira. Taur hato'o lamentasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Farol, Dili, kuarta-feira, loron 29, fulan Janeiru, tinan 2025. Hanesan eis-xefe Estadu, Taur Matan Ruak la konkorda ho programa eviksaun ne'e, tanba fó impaktu negativu ba povu, liuliu ba estudante sira, bele lakon sira-nia prosesu aprendizajen iha futuru. Olá, hatene estudante sira ne'ebé, ida ne'ebé mak hira mak afetadu, iha ne'ebé, oinsá ba sira hetan solusaun, hetan alternativa ba sira depois, ita la sai, mas de qualquer das formas, klaru ke afeta, tanba se nia hetan kos ida, kos ne'e dulu tiha, klaru ke nia bá fali ida, nia folin la hanesan, nia presu la sa'e. Entaun, nia tenke buka dalan, oinsá para nia rezolve nia situasaun. Portantu, ne'e kazu espesífiku, ha'u la komentáriu barak ne'e. Só sentimentu ida ne'ebé sira ne'ebé afetadu sira bele kona-ba ida-ne'e. Segundu, ha'u labele kompara oitavu governu no nonu, tanba iha oitavu ha'u la halo eviksaun. Tanba polítika la'ós Taur Matan la eviksaun. Polítika ne'e haree oinsá mak planu, oinsá mak rezolve problema Covid, dezastre naturais, tanba dezafiu iha momentu ne'ebá la hanesan dezafiu agora. Se ita-boot sira haree diferensa de governu ida-idak nia dezafiu la hanesan. Nonu governu, oitavu governu, kompletamente diferente. Nonu governu fokus ba dezenvolvimentu Dili, ha'u momentu ne'e pratikamente iha krize polítika, dezastre naturais, iha Covid, kuaze fokus liu ba ida-ne'e, no mós investimentu ba iha área sira, setór edukasaun, saúde, no fatin sira. Obrigadu, entaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.